Açan gagauzsun, açan seversin kendi ana dilini, ana topraanı, gagauzluunu, ozaman neredä dä bulunmasan, hep okadar bunnan adımnayacan kendi yaşamanda. Bölä cuvap bizim musaafirimiz, Gagauziyanın artık biliner peetçisi Galina Danajı. Galina, bileriz, ani duuması Baurçe küüyündän, yaşêêr Rossiyada, ama her yıl kendi duuma erinä gelip, burada da gözäl vakıdını geçirer, belli ki kimi duyguları çeker. Galinanın yaradıcılıı için bu bir yılın içindä, geçti yazdan bu yaza kadar biz üürenecez, hem dä tam mutlaka kimi soruşlara cuvapları kabledecez. Galina, selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz evä. Hoş bulduk. Genä kompaniyamızda da sevinerim, ani buluştuk sizinnän. Bir yıl geçti bir buluşmamızdan. Bu bitki buluşmakta sölediydiniz, ani kiyatçıklarınız artık çıktıydı, ama bir kiyatçık durardı çalışmak uurunda. Kuvancık, dooru tutasaydım aklımda. O da ne baalı ţifralarlan, hem taa derindän neylän baalı, siz taa söleyeceniz. İlk soruşum da olacek bu uurda. Bu kiyatçıın ömürü var mı? Yaşêêr mı? Yaşêêr. Artık biz onu hazırladık. Tipara durêr hazır gitmää. Oldu izin управление культурыдан, ani tender geçti, выиграть etti angı tipografiya. Şindän sora Allahın yardımınnan sanêrım o yolcu oraya. Dünneyä çıkacek, ozaman bekleeriz. O kiyatçık için kısacıktan sölediynän, ne onun için dilinä girer hem kimä deyni hazırlanêr? O hazırlanêr uşaklara deyni, çekediler orada hem küçüklerä. Çekeder alfavit, sora var çok bölümlär orada. Var ţifralar, var uşaklara, küçüklerä peet, taa büüyeceklerinä, var sţenkacıklar, masalcıklar, her taraftan onda var. Kiyatçık sizin avtorluk işiniz. Benim. Bän bilerim, ani ömürünüzü baaladınız küçük uşaklarlan. Çünkü uşak başçasında orada da işleersiniz. Burada da bulunduu zaman herzaman uşaklara sevgiyi gösterersiniz. Kiyatçıklarınız da şindiyä kadar angıları vardılar, onnar da uşaklara baaşlıydılar. Bu da taa bir yaratma, angısı uşaklara hazırlanêr. Bu kiyatçıın eri neredä olacek hem kimä deyni, angı sergilerdä? Bunu varınca uşak başçalarına daatmaa, vermää, şkolalara, bibliotekalara, bu uşaklara taa küçüktän, kim şkolaya gider, onnara deyni dä. Kim üürener saymaa, kim üürener okumaa. Başlangıç. İlk adımları kim gagauzçada yapêr, var büüklär dä bilmeerlär gagauzça bizdä lafetmää. Onun için onnara deyni dä, büüklerä deyni dä, kim uşaklarlan yapêr ilk adımnarı gagauz dilini üürenmesindä. Da, dooru. Bän sanêrım, ani benim bildiim, ani şiirlerdän, açan üürenersin şiir, taa kolay üürenmää gagauzçada lafetmää. Dooru. Burada yaşêêr sizin gagauzluunuz, sevginiz gagauz dilinä. Çok sıra soţsetilerdä göreriz, neredä videodan, neredä annadêrsınız bir peet, neredä bir tematika uurunda bir şiir, fabula da yazêrsınız. Bu bir yılın içindä nelär acaba yarattınız? Kiminnän çalıştınız? Gagauziyaylan baalantı tutêrsınız? Elbetki, Gagauziyaylan tutêrız baalantı. Bän bu yılda yazdım uşaklara çok şiir, büüklerä yazdım. Yazdım bir türkü, angısını çalêr Lüdmila Tukan. O bana geldi, управление культуры Marina Semönovna sordu bana, yakışacek mı yazasınız gagauz karıları, nicä nasamam deerlär bizim karılar işçi. Geldik bir мнение dä, bir fikirä dä, te çıktı bu türkü. Bakêrım, tölä популярный oldu. Sesleerlär onu. Beendilär. Sora yazdık. Afedersiniz, Lüdmila Tukan için sölediniz. Var birkaç portret sizin genä birliktä buluşmanız için. Orada sıkça mı buluşêrsınız? Nereyi, nesoy baalantı nereyi getirer? Oldu prezentaţiya bu gagauz karıları Poseydonda martın 8-indä. Lüdmila geldi oraya, beni dä представить etti как автора. Geçti islää günümüz. Başka toplumlarda bizdä orada olêr, Rossiyada, toplanêrız yılsat oynamaa, ama yortuylan ne baalı, yortulara toplanêrız. Orada Eni yılın, Рождество, topladık bir erä, yaptık фонд «Гагаузское наследие», var orada организатор мероприятия, te toplanêrız da unutmamaa bizim dilimizi, unutmamaa bizim adetleri, toplanêrız da orada da yapêrız onnarı. Pek sevinerim, ani orada da te toplandık eni yılda, yazdım şiir, uşacıklar okudular orada da, çünkü geçti vakıt pek, pek meraklı. Orada da yaşêêr yaradıcılıınız. Yaşêêr. Ama yaşêêr Gagauziyada da. Bilerim, ani türlü konkurslara, yarışmalara da katılêrsınız. Bakmayarak ona, ani uzacıkta birazcık bulunêrsınız, ama genä soţseti kolaylıkları vererlär bizä katılmaa onlayn da uurunda, kim burada erindä dä bulunêr. Bilerim, ani katkınız vardı genä kultura bakanının geçirilen yarışmaya, teatro uurunda, dramaturgiya uurunda yarışmak. Dooru sölediniz. Yarışmak oldu mayda. Yazdım orada bir pyesa, adı «Girginnik». Pyesa aldı ikinci eri. Hem dä çevirdim müzikl, miniatüra «Moydadır». Çevirdim gagauzça, onda da aldım ilk uuru, ilk eri. Aha, ne gözäl. Onuştan te kablettim управление культурыdan bir dä kiyat, sevinerim, ani sayêrlar beni. Şindi okuyacam bir-iki. Sıracı. Sıracı. Свидетельствуем вам своё уважение и выражаем искреннюю признательность и благодарность за личный и неоценимый вклад в развитие литературного и театрального искусства. И также хотим поблагодарить вас за участие в конкурсе на лучшее драматургическое произведение. И на заседании в номинации «Перевод миниатюры Мойдодыра» была признана победителем конкурса. Как бы sevinerim bän dä, ani bölä üüsek uurda. Nışannêêrlar bir saygıylan, bir sevgiylän. O zaman kultura bakanınnan sık bir baalantınız var. Diil sade yarışmak uurunda, ama çalışmak uurunda, dediniz, nicä kiyat da çıkarmak, bir tematika baalı, bir peetin yazmasını, artistlerä deyni yazmasını. Saa olsun Marina Semönova, ani teklif eder bana katılmaa, bän dä sevgiylän katılêrım. Bu baalantı, bu sevgi kendi duuma erinä, kendi halkınıza mı, dilinizä mi? Neydi? Sanêrım, ani kendi halkımıza, zerä açan gelerim evä, bulunêrım evdä, o kadar sevinerim, ani küçüklüümdän te bu gagauzluk aylemizdä, bilmeerim, nasıl. Alem kannan geldi. Gözäl. Dedeledän taa. Galina, bän bilerim, ani baalantıyı taa küülän dä kaçırmêêrsınız. Ölä dooru. Biz okuldan bana sorêrlar yazmaa, herbir yortu geler, bir Mărţişor mu geler, bir 1 aprelä mi geler, herbir iş için savaşêrım, savaşêrım herbir yortuya olsun bendä şiir. Te lääzım bir yortuya şiir, bendä o var, lääzım bir yortuya. Daje kimär kerä deerim, saa olsunnar, ani sorêrlar da, benim kopilkama taa zeedä şiir dä geler. Bölä tematikalar, angılarını siz söleersiniz, onnara halizdän dä pek az var ya da hiç yok yazılı bişey peetlär dä, açan temaya görä üüredicilär isteerlär bişey okulda mı geçirmää, bir yarışma mı geçirmää, sallederlär, ama yok, ama genä var bölä insannar, nicä siz, nicä İvogla, Olga. Olga İvogla, saa olun. Başka da genç yazıcılarımız, ani şindi peyda, nicä, diil çoktan çekettilär kendi yaradıcılık uurunu, ama katkını vererlär, yardımcı olêrlar. Bu gözäl bir bişey, sorumlu bir bişey. O zaman okulun da kaçırmêêrsınız baalantıyı. Bän bilerim, ani geçän yaz açan geldiydiniz, etiştirdiydiniz, taa uşaklar okuldaydılar, buluşmaklara da teklif edärdilär. Şindi yaz vakıdı, şindi hepsi dinnenmäk uurunda bulunêr. Bekim buluşmadınız, ama gözäl bişey baalantılar götürersiniz. Bu yılın içindä acaba nelär yarattınız, ne yazdınız? Bän taa işleeriz biz, Vladimir Momça, Vova Momça çalêr, taa bir türkü yazdım, ona da «Gagauziya, uyan». Gördüm onda, Ani klip çıkardılar. Klip çıkardılar, sevindim. Gördüm, uşak başçasında çalêrlar onu. Açan görerim, ani çalêrlar, sevinerim. Yaratmalarınız yaşêêr. Halizdän dä bu yaratmaya prezentaţiya olduydu bizim dä studiyamızda, klipa. Geldi anasınnan Vova, hem dä kızçaazları, onun Taneçka mı adı, nicä adı. Uşaam, biz şindi bu klipi sizinnän var kolaylık sesleyelim. Siz dä taa bir sıra duyasınız şiiri, angısını yazdınız. Bakalım. Şen sabaalän uyanêrım, uyanêrım. Hepsinä seläm vererim, seläm vererim. Güncezim ilinensin, ilinensin. İşçezim ilerlesin, ilerlesin. Gagauziya, uyan, uyan. Türkümü çalêrım bän, çalêrım bän. Hepsinä tatlım gülerim, gülerim. Kısmetli erdä büüyerim, büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Yanaklarımdan geçtim, geçtim. Gözyaşlarımı sildim, sildim. Yıkadım bän üzümü, üzümü. Durmarım hiç küsülü, küsülü. Gagauziya, uyan, uyan. Türkümü çalêrım bän, çalêrım bän. Hepsinä tatlım gülerim, gülerim. Kısmetli erdä büüyerim, büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bakın, bän gözelim pek, gözelim, nicä başçada çiçek, gözelim. Günümü bän karşılêêrım, karşılêêrım. Dünneyä sevgi başlêêrım, sevgi başlêêrım. Gagauziya, uyan, uyan. Türkümü çalêrım bän, çalêrım bän. Hepsinä tatlım gülerim, gülerim. Kısmetli erdä büüyerim, büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Bän gülerim, bän gezerim, bän severim, bän büüyerim. Siirettik klipi dä, sesledik türküyü dä. Bölä insannar hatırlarınnan biz dä göreriz taa başka Gagauziyanın da küçücük uşacıkların, deyecez, oyun kollektivi dä buradaydı, vardı, Momça ailesinnän dä. Hem Vova, hem dä Taneçka. Bu seftän mi çalışmak oldu bu aylelär içindä? Yok, diil. Bizdä uje beş türküdän zeedä var onnarın bilä. Tanüşa da çalêr, Paskeliçi var, türkülär var, Kuloçka türkücük, gözäl şiirlär var, yazdıydım da, onnara görä oldu, çıktı, oldu türkülär. Türkülär çalınêr. Şindi bu zaman var Gagauziyada, bizim Gagauziya pek bogatı, bereketli, nasıl demää, zengin. Zengin, dooru. Zengin talantlı kişilerä. Şindi bir eni yıldızçık çıkêr, deneer kendini, o çalêr moldovanca, rusça, ama gagauzça taa yok. Şindi yazdım ona bir türkü lafları, sanêrım, ani bu yakında tezlää çıkacek. O Baurçudan, Valeriya Gargalık. Sanêrım, ani işideceniz onun için dä. Baalantılar ilerleerlär, hem dä onnar taa zeedelenerlär dä sizdä. Zeedelenerlär. Durgunmêêrım, yazêrım, var kana, severim yazmaa. Yazılêr poka, bilmeerim, ötää dooru yazılêr. Galina, bän bilerim, ani siz peetleri, angılarını yazêrsınız, sizä insannar taa çok danışêrlar. Diil siz baaladasınız kendinizi, ama insan taa çok danışıp ta sizdän isteer. Bu baalantılar, ani bu aylelärlän olêrlar, onnardan tekliflär gelerlär. A, bu, aha. Biraz, nasıl söleyim, te bıldır gelärdim açan evä, yolda daje telefon açtı bana momça mamusu, Valentina, da deer, biz sizin şiirlerinizi gördük Feysbukta da beendik, da aldık da yaptık türkü dä uje, deer, siz bişey demeyeceniz mi, ani türkü dä çıkardık uje, deerim, a bän say sevinerim işittiynän. Ani sorulmadık sizä, aldık sizin lafları, deerim, bän sat sevinerim, ani kimsey alêr da, açan işiderim, sevinerim. Şindi bu Valeriyanın da mamusu danıştı bana, yazarmışsınız islää şiirlär, yakışacek mı bizä dä yazasınız bir türkü? Bän deerim, sat, bütün sevgiylän, saa olun, ani obraşatsä oldunuz da bän var benim kolayım yazmaa. Ötedä bulunarkan yaşêêrsınız, yazêrsınız. Ama döndüynän buraya Gagauziyaya var mı bişey, bir ilham vereyim bir kimseyä da generator ideya, bän bileyim, bir kimseydän çekersiniz mi bölä havezä, ani burada da duyêr şiirlär yazêrsınız? A, var. Osa sade yabancılıktan durarkan? A, burada açan gelerim, bän bir ora giderim, bir bura giderim, onunnan buluşêrım, bununnan buluşêrım, oturêrım, yazêrım, ama taa çok yazılarım oyunda. Тоскуя по родине, nicä deerlär. Ondan da sordum, yabancılıkta alem. Üzleersin, orada taa çok peydalanêr, orada yaradêrsınız. Temaları buradan götürersiniz mi, ideyaları buradan kapêrsınız mı, nesä oraya elbetki. Hem dä var, kim bana danışêr da, bizim okuldan Antonina Çernioglu, gagauz dilin üüredicisi. Üüredicisi, gagauz dilin üüredicisi. O bana yardım eder, diil say, o benim redaktorım da. O bana çok erdä yardım eder. Te şiirleri dä yazêrım. Bizdä nicä deerlär, бытовой laflar başka. Açan çekeder, sora bir слог добавляться olêr. Uyuyêrım, ili naşey, tölä deer, ölä yazılmêêr, uyumaa. Tölä lääzım dooru gramatika, gramatikayı, biz yoktur üürendik. Biz ne ayledä lafedärdik, onu da yazêrım ölä. Deer, biri lääzım taa bir слог, ora lääzım oradan, bu laf bölä sölenilmeer, tölä ili в начале, ili tölä. Olêr bir şey dooru da, söleyim, Antonina da çok saa ol, ani направлять eder beni nereyi lääzım, dooru da. Belli ki, redakţiya da lääzım olsun. İnsan yok nicä hepsini her uurdan bilsin. Bilärkän dä genä ii, ama kär bir şiir bir kimsey seslesin. Bekim bir nasaat verer, bekim nesä lafı diiştirmää, bekim nesä afiksini bitkidä doorutmaa. Da. Bu dooru bir şey. Bu profesionallık uurunda gider artık çalışmak. Bakayım, listeleriniz dä var, şiirä bir şey benzeer. Eni bir şey şiirlär mi okuyacanız bizä? İsteerim okumaa sizä bir şiircääz, adı "Üç ceviz". Üç ceviz bobam verdi benim elimä. Sat dooru kullan, dedi, faydaylan kendinä. Çok düşünmedim, aldım elimä çokan. İlk cevizi tez kırdım, imedim çoktan. Cevizlerä bän bakêrım, sat kaldı iki. Taa bir allem iyecäm, iki o diil bitki. Tezdä dostum uuradı, birini verdim, elimdä kaldı sat bir, elimdä sat bir kaldı, karara geldim. Bitkisini iyecäm, fayda olmayacek. Bobaya bän gidecäm, o yardımnayacek. Sän düşün islää, çocuum, gezin annıkta. Bu olur senin borcun bu yaşamakta. Hırlezi alıp gittim, bir kuyu kazdım. Cevizi erä ektim, sora ısladım. Vakıtlar geeri kaldı, büüdü aaç üüsek. Sade üç ceviz aldım, çocuuma örgek. Üç ceviz, üç ceviz ona verdim, dooru elinä. Sat, dooru kullan, dedim, faydaylan kendinä. Bu şiirin derin maanası var. Bu yaşamaktan bir şey geldi, bölä bir ideya yazmaa bu takım bir şiir. Ne ölä düşünersin yaşamayı, bütün nicä geçer, ani sän, nicä deerlär, lääzım ceviz, aaç koyasın, fayda olsun hem sana, hem uşaklara, hem dolaya. Onuştan bil, ani sendä naşey varkana, diil o cevizdä diil alıp imää onu da всё bitsin. Ama düşünüp tä, boba da gösterer sana, izin verer, ani düşün, naşey var nicä yapmaa bu cevizlär, onuştan bu şiirdä sölener, ani uşak ta almış da ekmiş tä, büümüş o ceviz tä, genä koparmış cevizdän ceviz tä vermiş o meyvayı kendi uşaana da sölemiş, ani düşünsün, nasıl o da kullanacek. Gözäl bir örnek. Kim okuyacek, mutlaka düşünecek. Bän dä ölä sanêrım, ani annayaceklar maanasını, angısı saklanıldı burada. Taa bir şeylär mi okuyacanız? Lirika da var bendä. Okuyacam bir kemençä. Kemençä instrument, angısını gagauzlar kullanarmışlar taa eveldän dä. Bän küçüktän taa tutêrım aklımda, düünneri dä kemençesiz geçmärdilär düünnär. Bän kendim dä daje küçükkän çekettiydim üürenmää, ama braktım. Pişmanım şindi. Beenerim kemençä sesini. Buyurun. Te çalêr içindän, sesi pek incä, omuzda oturup dalgalı kemençä. Telleri pek öter, yayıldı içimä, fikirim uzakta, taa gitti gençliimä. Avası lüzgerdä daalêr her eri, doldurêr o sevgiylän doz-dolay bu eri. Çalgıcı, sän kullan arguşu kolunda. Durmamayınca hep çal bu geniş yolunda. Oyunu aramaa istesin güüdemiz, işidip türküyü uslansın içimiz. Fukarä insana hem dä kim sevgisiz, duyguyu ver ona da, angısı kısmetsiz. Bu kemençä çalarkana, bän sanêrım, ani o herbir kişinin içini duydurêr, kaldırêr keyfini, kimär kerä yatêrım da, prosto koyêrım seslemää kemençä sesini, beenerim. Gözäl, taa nesoy muzıka instrumentleri fikirinizi ölä bekim ii hala getirer? Ölä küçüklüümdän taa tutêrım aklımda düünneri dä, bän garmoşka, daul, açan işiderim bir interesnıy var, şindi gagauzlar çok oynêêrlar, çalêrlar, daul düüyerlär, onnar bana taa meraklı, taa yakın. Küçüklüümdän, naverno, düünnerdän kalma, gençliimdän o avalar. Onuştan garmoşka, daul hem kemençä yakın. Yakın. Sesleri yakın. Saa olasınız şiirlär için. Taa nelär yazdınız? Nesoy temaları dürtersiniz yaradıcılıınızda? Bän her taraftan yazêrım. Yok nicä sölemää, bir yoldan giderim. Herbir yortuya savaşêrım olsun. Biri dä sordu, nasıl temada yazmaa, sölesinnär nasıl tema, bän savaşêrım yazmaa o temaya görä. Yok, nasıl söleyim, ani bir türlü yazêrım. Büün isteerim, yazêrım lirika, büün kimär kerä oturêrım, ili yazmadıysam biraz, bir-iki afta yazmayım, deerim, tak, Galina, oturmaa da lääzım, naşey yazmaa. Oturêrım, kimär kerä hiç bilmeerim, naşey yazacam, ama oturêrım, deerim, şindi oturacam da bän bulacam naşey yazmaa. Sora geler bir şey aklıma, yazêrım. Kimär kerä sorêrlar, messencerda yazêrlar, yakışêr mı yazasınız bizä yaslaa deyni bunu, ili şkola deyni bunu, 1 aprelä deyni naşey yazasınız. Diil sade küüdän, ama Çeşmä küüyü, bak, çok okuyêr, sora Tomaydan okuyêrlar, kızçaazlar göstererlär benim «Garga hem tilki» basnä, fabulamı. Sevinerim onu gördüünän. Halizdän dä, başlankı okullara deyni az bir şey naşey var çevirili gagauzçadan. Ama te bu paralel götürärkän, ani rusça da deyecez okuduynan, rus dilindä olsun o fabulalar, olsunnar nesä şiirlär, nicä çevirmişsiniz Moydadır. Okuduynan onu deyecez rus dersindä, onu da hep okuduynan gagauzça da, uşaklar seslediynän genä hem nicä ana dilindä öter, hem nicä o avtorun ana dilindä. Bu bir uydurmak genä gözäl bir şey. Zor mu çevirmää sıra geler? Çünkü çevirici işi, o da zor bir şey. Lääzım lafı bulmaa, lääzım rifmalık olsun, lääzım avtorun yazısından pek dışına çıkmamaa. Savaşêrım pek dışına çıkmamaa, no bän savaşêrım rifma olsun, обязательно rifma olsun. Lääzımsa orada angısı diil pek önemli laflar, bän onu diiştirerim, ani olsun, kolay olsun, kolay okumaa da, diil almaa da, maasuz 100% çevirmää dä, beki olacek содержание hep o, ama olmayacek rifma da, gözäl olmayacek. Onuştan birazcık, elbetki, bän katêrım kendimä. Bän te Moydadır da diiştirmää, o diil прямо сказка burada da Moydadır. Burada onu nicä müzikl yapmışlar nicä. Da bän sordum ona, yakışêr mı te birazcık оттолкнуться tölä. Ну, не совсем, ama te birazcık хотя бы своё koymaa, ani taa gözäl olsun. Dedilär, yakışêr, da bän savaştım olsun. Birazcık sanêrım, ani birazcık даже taa gözäl oldu. Benim görmemä görä, birazcık taa gözäl oldu русский variantta. Galina, söleerlär çoyu, ani gagauz dili yufka bir dil leksika tarafından. Siz hem yazarkana, hem dä çevirärkana leksikan mutlaka işleersiniz laflarlan. Halizdän var nicä mi söläsiniz, ani dooru bu söz? Birazcık bana zor, bendä var словарь, bendä var словарь гагаузско-русский. Ama ilktän bilmärsän rusça o lafı, nicä çevirmää gagauzça. Onuştan bän kimärkää var ölä laflar, ani bulamêêrım nasıl çevirmää. Bän üürenmedim okulda bunnarı. Onuştan ili sorêrım Antonina İvanovna, nasıl bu laf olacek, ili savaşêrım заменить, başka yakın lafa koymaa. Hep gagauzça da. Hep gagauzça. Çünkü şiirlerinizdä, ne kadar da okudum, ne kadar sesledim, işitmedim başka dillerdän lafları. Siz pak gagauz laflarını kullanêrsınız. Bän savaşêrım o lafları kullanmaa, angısı küçüklüümdä bendä var, angısı da dädum lafedärdi, babum lafedärdi, lölüm, anam, bobam. Halis gagauzça. Bizdä bän даже lafetmää bana kolay pek gagauzça, çünkü biz... Hepsi laflar bulunêrlar. Beki te o incä lafları, nicä deyecäm, hepsini bilmeeriz. Biz kullanmadık pek onu evdä, angısınnar. Ama te ne bän, ne biz kullanardık, savaşêrım. Даже taa ilerki laflara bana deerlär, neredän bu lafı bulmuşsun, bu lafı unuttuyduk uje, deerim ona, taa dädu, babu lafları, onnar bizdä vardı. Ölä olêr. Kär ölä dä olêr. Kaç vakıda geldiniz duuma erinizä? İki aya geldik. Sentäbrinin 1-indä, 2-sindä, 3-ündä mi? Ölä ilk aftada sordum orada, deerim, birazcık taa durayım burada. Bän bilerim, ani siz geldiynän duuma erinizä, savaşêrsınız gitmää muzeylerä, nereyi teklif ederlär, neredä bir oluş olêr, neredä bir sergi olêr, hererä savaşêrsınız katılmaa. Bu kısa vakıtta, ani artık bulunêrsınız burada evinizdä, nereyi etiştiräbildiniz gitmää? Biz te toplandık Çadırda, Olga İvoglu, Nadejda Tadova, Natalya Lazareva hem dä bän gittik, Hakikatta oturduk Çadırda. Şindi isteeriz gagauz sofrasına, bän taa yoktur gittiim, oraya isteeriz uuramaa, hem dä bakacez taa nerelerdä isteerim, bibliotekalara, muzeylerä isteerim, ama пока sölämeyecäm, drug uymayacek naşey, ama... Sölämeyin ozaman. Ne bekleerlär dä, taa olsun sizin. Gagauz düünneri, belli ki, tamam bu vakıtta giderlär. Siz uurladınız bu vakıda. Olacek mı kolayınız düşärsiniz düünä, birär duyasınız gagauz eni aylenin kurulmasını? Biz öteki gün düündäydik burada Kirsovada. Hem dä diil sade gelelim avşamnen düünä, ama bizi çaardılar gelin dä almaa. Ölä bana meraklı geldi te o sıralar. Sıra, ani nicä ilerdän gidersin gelini almaa, nicä gelini düzerlär, getirerlär, atladêrlar gölmää. Sora gidersin gelini almaa, orada adetlär nicä ilerdä, foru oynêêrsın, ay, güveyi koyuvermeerlär içeri. Nu, nicä ileriydi. O kadar avşamnen sevinmedim. Avşamnen dä pek islää oldu, pek gözäl geçti. Büük artistlär dä oradaydı, ama imenno bana sevindim, ani te nicä gitti gelini almaa. Baştan bitkiyädän. Baştan da. Var önümüzdä taa birkaç ta düün çaardılar. Beş düünümüz var. A, ne gözäl, bereketli o zaman olacek. Bereketli. Bir yılına taa kuvet alacanız buradan. Dooru. Hem dä şennik. Saa olasınız, Galina, ani katıldınız programamıza. Saa olasınız, ani gelersiniz duuma erinizä. Teklifinizä. Bizim dä programamıza mutlaka, keçik çıktıı zaman haberläyin, bekleriz, geläsiniz, tanıdasınız. Gözäl vakıdınızı geçiräsiniz, çünkü duuma erindä dinnenmäk, bu halizdän o kadar kuvetlän beslenmäk, ani bu sizä verecek kuvet ileri dooru da çalışmaa, yabancılıkta taa bir. Dooru sölediniz. Kiyadınızı bekleriz. Programamızda da ilerletmektä musaafirimizi geçireriz. Bizimnän birliktäydi Galina Danıcı, Gagauziyanın peetçisi. Bu konuşmayı umut ederim, ani siz dä bizimnän birliktäydiniz. Kalın öteyä dooru da. Saa olun.